To će biti naša himna za početak svake ove naše večeri u Saksu četvrtkom, jer ima nešto u tome kad se volimo odmah bolji smo i ono da se nađemo kod ljudi riječi malo da se druže, gdje je dobar običaj da se uzvrati jedno drugome, onaj pravi osjećaj. Evo, ja bi to htio. Htio bi da nakon svakog četvrtka ovdje odete doma onak malo bogatiji i da vam onako duša bude puna, da preživite ovaj užasni tjedan koji vam je normalno svima nama opet pred nama i da od četvrtka do četvrtka ovo bude neka naša mala izolacija, ali ugodna. Može? I vi možete biti pokrovitelj šova glavom i bradom, da, novo normalnog. Možete, gospođo, di vi radite? Da, vi vidi. Da, di vi radite, gospođo? Na fakultetu joj ništa. A vaša kolegica doma? Imamo ovdje i za dezinfekciju. Evo, prve redove ćemo malo srediti. Ja se ne bojim padova u letu, ni on, a se bojim da na ovom svijetu ja se ne bojim padova u letu, dok ni oluja, ni grobova, a se bojim da na ovom svijetu i za uvijek budem sam. Ja se bojim biti bez tebe. Ja se bojim biti bez tebe. Bravo, društvo! U tom trenutku moja mama, Kata, čuješ samo glas iz hodnika gore sa stepence, čuješ: ja vidim ja tu Ninu Badrić izbliza. I dolazi stara i nosi dvije kobaščetine, ogromne, slavonske. Ali znači, prvo imate ovako par tonova nanizat samo. Ajmo to probati. I sad imate dobar udah. I onda. Ajmo sad samo vi. 3 i... Acted out my life on stages, 10,000 people watching, but now we're alone, and I'm singing this song to you. A jedan čovjek koji je fakat dao sve ono najbolje od sebe, a najbolje od sebe nam je ostavil Rajko. Prvi put ti kažem da se bojim svitanja i da nemam odgovor na sva tvoja pitanja. Možda bi nam trebao razgovor, možda bi nas spasio razgovor, možda bi nam u životu samo trebao razgovor. Dakle, molim vas dišite duboko. Samo ću reći da iz VIP seprea sa moje lijeve strane, eto nam naše divne prijateljice, kolegice, pop ikone, Vane! Sklini sept, hvala. Da, znam, ti si ugrožena skupina. Ali moramo se mi dezinficirati i ovako. Kaj je to? Jer to je... Rakija. Ali medica za pjevače, pjevačice. Ja sam si donijela vino. Ali to ti je mission sačer, evo ti uzdravlje. To su nam zmiksali, Alenka nam je to zmiksala.
Alenka Markotić i Stožer živjeli. Hvala na mjerama. Evo u vašem. Čekaj. Get down, no need to be alone. I'm ready to stop. Želim šiltericu. Kaj tak izgleda babac od pol stoljeća, stara, ti imaš pol stoljeća. Svaka ti čast. Jennifer Lopez to svakodnevno Da, ono prokletinja nabija na čovjek nos. bi se opustio i klenjuje. Ja sam se opustio, kaj, i nije mi loše. Evo, nakon svih godina našeg prijateljstva i kolegijalnosti svega, ja moram, jednostavno više ne mogu šutiti, da ti moram priznat da si ti moj celebrity crush hrvatski. Bio mi je silan klinac kada je bio mali, on je bio jako ovak intelektualni i verbalan i onda se dosjetio kako da nas spasi, tog užasa, da mene svi prepoznao, rekao je: mama, idemo se preseliti u Rijeku. Not gonna work. Da te volim ako ne bude stotinama godina, da ti lice ljubim, zagrlim prije sna, stotinama godina. Moja dušo, ne znaš ti kako je, kada voliš nekog, kada voliš nekog, ko što ja volim tebe. Evo je. Nije sponzorski, to znam. Ti si svoj glumon. Bravo, žače, bravo! Sretna ti nova sezona glavom i bradom četvrtkom. Tiha snaga ispod kože da mi uđe, savjet Boga da ne poželim što je tuđe, tako snažna, kola ne bi se za prsne ljubav sveta, sad po nama neki krste. Ja sam po putu naš. Ajme meni. Znači, kako si znala da bi to treba, Ovo je vaga, pametna vaga, koja će vjerojatno kad ja stanem na nju napisati to be continued ili ovako nešto. Vi ste nalarefali gospodina, mladog gospona, ovoga Justina Biebera kad je došao u Zagreb. Molim vas, jedan veliki pljesak za to. To je sasvim slučajno. A Ivana, a vidite na... Prvo ga možda nisam ni skužila u toj masi ljudi i svega, puno je tu bilo. Vi niste znali da idete šminkat Justina Biebera, ne? Ne, to se držalo u tajnosti. Aha. A recite, ima bolji ten on ili ja? Recite sad svima, evo. Meni je malo sad ono, malo sam dželozom. Je, pa čujte, to se ipak Mislim, malo on je mora mlad, lijepi, ulagati to, u seksi, kožu. to, ali... Znate, morate se mazati. Moram se Da, mazati, je, to mi je nego mrsko. kako. Samo tebi vjerujem, a ova me mol preduboko takla. A tebi prođe kao da ispiješ krv na rani od stakla. Sve jedno je, sve drugo je laž, preostaje mi preako te zavoljeti. Koračati snom, a umrijeti s osmijehom ponovo. Koračati snom, pa umrijeti s osmijehom. Vidimo se sljedeći četvrtak. Teu očekujem. Hvala puno, odjavljujem.